yíañra Yunus. Ruku 1. Mabudor ei kalam Amittiyor fua Yunusor hañsé nazil óil. Tuñí uçó, hé mohacóhor Ninibit zo, ar hé mohacóhoror beruddé guzori hoói dógoi. Kiyólla hoilé, tarár naformani añár sárme aiccé. Kintu Yunus nobi uzan Allar muúntu ator ói zaibóilla toiyar óil. Tañí Zaffa cóhoror bondorot Torcícot zaibou héndilla ekkán zaháñs fail. Hé tunot Allar muúntu dái zaibóilla zaháñsor bara di zaháñsor sérainga ókkolór fuañti Torcícot zaibólla hé zaháñsot uiththíl. Kintu Mabud doriyat zur batac mela maijjíl, edde doriyat eén tuán bail ze tuáne zaháñssán báñgi zaibar alamot óil. Héen cómot zaháñsor sérainga ókkolé dhorail. Fottíkiye tará nizor nizor debotar hañsé handahaçi gorá cúru goilló. Ar uzón hómaibólla zaháñsor malfottoró ókkol doriyat félai dilo. Kintu Yunus nobi zaháñsor kulot lammíl goi, edde héçe neçi bári gúmot accíl. Tehón zaháñsor keptine tañír hañsé aái hoóil, "Ó, tuñí ze gúm zoór, tuáñttu ki óiye? Uçó, tuáñr debotaré dhakó, óit fare tuáñr debotaye añárár befare sinta goríbou, toi añára ar dóngco nóoiyum." Tarfore zaháñsor sérainga ókkol, tará ekzone ekzonoré hoódde, "Aiyó, añára lothari baçi, toi zani fariyum har ducé añárár kubáigga ór." Baade tará lothari baçil, ar Yunusor name lothari uiththíl. Hé tunot tará fusár goijjíl, "Tuñí añáráre hoó, har ducé añáráttu kubáigga ór? Tuáñr ham ki? Tuñí hontú aiccó dé? Tuñí hon decór manúic? Hon zatir manúic?" Tañí taráre hoóil, "Aññí ekzon Ibroni, aññí Mabudoré dhorai. Tañí béhostor Alla, tañí doriyaré edde fúañna zobinoré banaiyé." Hé tunot hé manúic ókkolé bicí dhorail, edde tañíre hoóil, "Tuñí iín ki gorór?" Yunus Allar sármottú dái zargoi dé hé hotá tará zainto, haron tañí taráre zanail. Doriya ocántir uore ocánti óigilgoi. Hétolla tará tañíre hoódde, "Añára tuáñre ki goríle doriya añárálla cánti óibo?" Tañí taráre hoóil, "Añáre dóri doriyat féli dó, toi doriya tuáñrálla nizam ói zaiboi. Haron aññí zani, añár ducé tuáñrár uore ei bári tuán muúntu aiccé." Tarforeyó ói manúic ókkolé zaháñs fíraiyóre kúlsuaibólla dárba cúru goijjíl. Kintu tará nofaríl, haron doriya ulda tarálla utaltal óigilgoi. Ei harone tará Yunusor Mabudoré dhaka cúru goijjíl, ar hoóil, "Ó Mabud, aros gorír, ei manúiccúar foranollá buli añáráre dóngco nogoijjó, añárár uore niducír rokto dai nogoijjó. Haron, ó Mabud, tuñí tuáñr issá mote ham goijjó." Baade tará Yunus nobiré dóri doriyar fanít félai dil. Tehón doriyar tuán thámi gílgoi. Héenot ói manúic ókkolé Allaré bicí dhora cúru goilló. Ar tará Mabudor mutallek kurbani gorílo, edde manóc goilló. Ar Mabud Yunus nobiré gili félaibólla uggúa bor mas thík gorí raikkíl. Hé masór feçot Yunus nobi 3 din 3 rait accíl. Ruku 2. Tehón Yunus ói masór feçottú tái Alla Mabudor hañsé munazat goijjíl. Tañí hoóil, "Yá Mabud, aññí tuáñre bifotot dhakilam, ar tuñí añár dhak fúnila. Aññí hoboror muruttú tái tuáñre dhakilam, ar tuñí añár fóriyat fúnila. Tuñí añáre mur fanít doriyar bukot félai dila, zeçé sairó mikká faní, tuáñr hár goiror fanír zala zontrona añár uottú guzori gilgói. Aññí hoóilam, añáre tuáñr nozoror tolottú duré loiza óiye. Aññí ki tuáñr pobitro dórmogórór uzu honódin suk tulí saái nofaijjúm néki? Doriyar faníye añáre gíri dóijje, foran foijjonto zar-zar óiye. Doriyaye añáre sairó mikkáttu gíri dóijje. Añár matát héçiyar féñza lóta ókkol beráiye. Aññí dhufí zaiyóre fahárór gura foijjonto gilám goi. Añár físe duniyair doroza sirohalollá thála mara óiye. Tarforeyó, óu añár Alla Mabud, tuñí añár foranoré morattú wafes tulí anila. Añár foran zeéñtte zar-zar óiye, héeñtte aññí Mabudoré monot goillám. Añár munazat tuáñr hañsé, tuáñr pobitro Kabá górot foóñsil. Zará misá deb-debiré fuñze, tará tarár asól muhábbotottú duré zagói. Kíntu aññí tuáñr namor taarif cóho kurbani goríyum. Aññí ze manoc goijjí, hían furon goríyum. Ar uddár gorá cúdu Mabudor ham. Baade Mabud héi masóre hókum diíl, ar hé masé Yunus nobiré fúañna zagar uore hoó gorí baáir gorí diíl. Rukú 3. Baade Mabudor kalam Yunus nobir uore dusárabar nazil óil. Tañí hoóil, tuñí uçó, hé mohá cóhor Ninibit zoó, aññí tuáñre ziín hoitóu hoóir, híin hé cóhorot guzóri hoói doogói. Tói Yunus nobi Mabudor hókum mozin Ninibi cóhorot giíl. Allar nozdikot ekkán dhoóñr cóhor, híanor ek dhákottú arek dháke zaite 3 din lagitóu. Baade Yunus nobi cóhorot zaa cúru gorí ek dinor foóñt foijjonto foóñsil. Tohón tañí guzori hoóil, "Ar 40 din baade Ninibi dóngco ói zaibói." Tohón Ninibi cóhoror manúic ókkolé Allaré biccác goijjíl. Tará ruza elan goijjíl, edde tará cóñço dhoóñr beggúne sálar cót findíl. Ar hé hobór zehón Ninibir bañccár hañsé foóñsil, teyó tar cíngacónottú uçí, tar razfucák kúli felail edde sálar cót findi sáiyor uore boiccíl. Ar te edde tar razhormosári ókkolor hókume éi hotágun guzori elan gorí diíl, "Manúic otóba focú, goru sóol honókiyó kissú nohók, tará hána fani mukót nodók, kintú manúic edde januar, tará sálar cót findi zoto cómbob Allaré dhakók. Ar fottíkiye nizor nizor kufot edde kuhamottú firi aiyók. Óitou fare Alla hánta óibou, ar mon fíraibou edde tañír zolonto guccá hom goríbou, ar añára dóngco nóoiyum." Hétunot Alla tarár ham, tará ze zar zar kufotóttu mon fíraiyé dé dekí, Allaye tarár uore ze dóngco dháki aníbou hoóil, héntu mon fírail, ar héen nógoré. Rukú 4. Héenot Yunus nobi mohá naras óil edde guccá óil. Tañí Mabudor hañsé munazat gorí hoóil, "Yá Mabud, iín noó néki aññí añár nizor decót tákito hoóilam dé? Hétolla na aññí toratori foóilabar Torcícot dái zaibóilla gílam goi dé. Haron aññí zaintam, tuñí rahámoti edde doiyában Alla, asté guccá óiya edde othol muhábbote mohán ar sásti maf gorí dite toiyar. Hétolla ehón, yá Mabud, foriyad gorír, añáttu añár foran hóri feló. Kiyólla hoilé aññí zinda tákattú aró moron bála óibou." Mabude hoódde, "Tui guccá óiyos dé ki bála óil?" Héeñtte Yunus nobi cóhorór baire fuke ek zagat boiçá accíl. Héçe tañí nizollá ekkán zúguçi báca banai, héçe tole sábat boói accíl, cóhorór ki docá ó híin saibár ofekkat. Mábud Alla uggúa berong gas fuçail. Ar hé gasóre dhoóñr gorí Yunus nobir uore anníl, zeéne tañír matár uore gasór sába ó, edde tañíttu bearam nolage. Ar Yunus nobi hé berong gassúa loi bicí kúci óil. Kintu tar foddín bel uçíbar age Alla uggúa lok de feçáil, hé loge ói berong gassúare haçi felail. Hé harone berong gassúa fúai gílgoi. Baade zehón bel uçíl, Allaye fukali gorom batac de feçáil. Hénot Yunus nobir matát endilla zeroit lagíl, tañí bicí durbol óigilgoi. Edde tañí moribólla foriyad goijjíl, hoóil, "Añí zinda tákattú aró moron bála óibo." Tehón Alla Yunus nobiré hoódde, "Ói berong gas sombónde rag goillí de yián ki sóiyi óil?" Tañí hoóil, "Ói, yiánor haron asé, añí guccáye moittó sai." Allaye hoódde, "Tui ei berong gasolla honó kissú nógorós, ibáre baráiyo nótulós, ibá ek raite fúitte edde ek raite morigilgói. Tarforeyó ei berong gasolla doiya lager. Tóile añí ki Ninibir ei mohá cóhorór uore doiya nogoijjúm? Héçe endilla 1,20,000-ottú aró beci manúic asé, zará dhen hát bam hát forók gorí nozane. Aró boóut beci januar ókkol asé,